Mus li koj mus ntev ntev kuv hu ib tag nkaus koj noog yom. Mus li ua laj ua maj, mus li ua laj ua maj ua kom tij ab sawv tseem cov lus. Tus me ntsis mas yog muab koj lub mis kub tsuas ib zaug. Tij laug haus npias tso mas, tij laug haus npias tso mas, haus npias lawm es koj thiaj li loj. Tsis haus ces koj me me, tsis haus ces koj me me, haus kiag ib pab koj thiaj li loj. Mus li xav pom koj ib zaug, xav pom tau ua neeg zoo txhoj, xav pom, xav paub koj lub khaub mis puas luj kuv lub khaub mis. Yog koj ua cas ib ntus no koj txheem tau zoo hnuv los na? Mus li, twb yog ob peb hnub no kuv txheem keej keej los lawv pem tim hu kuv mus txheem tab kuv tsis mus lawm. Mus li, koj muab kuv lub daj guitar tso tid, ab neeg txheem luag. Ua li os. Ab mus li, kuv muaj ib ntsis txog zog, kuv pw saum koj kuj tau yom. Ua li os. Ab mus li, kheev lam muaj txoj moo tiam no kuv tau pw saum koj lub hauv tsev no mus ib sim neej lauj. Los koj tsuas yog koj hlub hlub kuv txais tau xwb mas. Thev tau khoom yog mas tau yog ai. Los koj, yog mej los ob tug dev, dev dev koj xav tuag koj xav ho. Npawg Lem thiab Pab Tij Yau, kuv tuaj tham kuv tus nkauj me mas ntsaws los. Los koj, koj tuaj tham kuv tus Npawg Lem tus nkauj tso. Lub tsis hle lawm. Pab Tij Yau, koj lub tsis tuaj hnav tsis tsuaj koj tseem tuaj tham hluas nkauj thiab los? Npawg Los koj, mas koj miab dag tau tsis qhov tias ntev muab thaj lw lawm. Thiab Pab Tij Yau, mej tsis kheev mus, mej tsis kheev mus mas ib tsam kuv muab mej tsam eb no. Npawg Los koj mas ua neeg tog tuaj peb ua neeg tog. Npawg Los koj, koj ua nyuj tuaj peb ua neeg tog. Npawg Lem thiab Pab Tij Yau, mej tus xav tuaj los? Yog. Los koj, txhob tuaj, txhob tuaj, txhob tuaj, txhob tuaj, txhob tuaj. Ua Npawg Los koj muaj hwj huam os. Ib tsam peb li hnub quav tawm txeev ne. Nej puas ntshai thiab los? Npawg Los koj, em xin lỗi anh nha. Bye bye. Yog nej tsis kheev mas ua mej lub khau kuav pab ntsuj los ko. Mus li, es kuv xav pub yom. Tshuaj hais tias mob plab kem, xws li noj tsis tau qaub noj tsis tau ntsim tej ntawd los yog noj qaub noj ntsim mus los pheej mob, noj txaus los mob, tshaib plab los mob no ces nej sim nrog kuv hais tias lub tshuaj kho mob plab kem no na. Mus txog li hais tias lub hauv qab no ces lub hais tias zam kawg rau cov poj niam tawm plab loj loj, tawm plab rog rog tej ntawd los yog koj lub tsev tsis tau zoo nkauj los sis koj xav zam kawg tej ntawd, zam bum mawb tej ntawd los sis xauj ntawm tuaj ntawm kuv bai viab ntawm no los yog los sis tias hu ncaj qha tuaj ntawm kuv tus npawb xov tooj no na.